Ndiyanibulisa nonke ngalenjika namhlanje ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu. Nami ndingusizakele Sithole waseDurban ngendaba yinxalenye eyenza izifundo zokufunda ukushumayela phansi komfundisi Dr OT Mngqibisa. Nami ndithe xa ndiqala izifundo bengazi lutho ngokushumayela, kodwa ndithe xa ndigqiba izifundo ndafumana ulwazi olukhulu. Ndiyabulela ngegalelo likamfundisi ngokuhlala efundisa isizwe sethu ngokushumayela. Yanga inkosi nganaye imkhusele yena nefamily yakhe. Inkosi. Ndavuya bakuthi kumase endlini kaYehova. Ekuseni nje tata umfundisi ndicela ukubulisa ngokuzithoba, kwananjalo ndiziva ndingakwazi uthula ndicela ukwenza amazwi ombulelo kuHlisan'iminatha online training course, icourse eyenziwe ngesiXhosa elungiselelwe ukuqeqeshwa kwabashumayeli. Ndathi ngemini ithile ndihleli kuFacebook ndijonga iintshumayelo zabantu ndifunda khona ndimamele, ndathi gqi online training course kaHlisan'iminatha, waze athi amehlo am zangasuke kuyo. Ndaziva ndinento ethi apha kum ngaphakathi mandibhalise kule course ndizofunda ngohlobo kuthethwa ngalo apha. Eneneni inkosi ngumncedi yandipha amandla, ndakwazi urejistarisha ndibhalise ndibe ngomnye wabantu abangazukwazi uphosakala kukuba ndimamele iintlobo nendidi ekufuneka umntu ezenzile nento ofuneka ezijongile xa eza kuma eqongeni phakathi kwabantu. Ndirejistarisile tata, ndayenza icourse ndayigqiba. Emveni kokuba ndigqibile icourse ndiye ndakhe ndahlala phantsi ndathi mandikhe ndizijonge ubefore ndenze le course noafter. Ndiye ndabona ukuba umahluko ukhona apha kum. Bekuthi xa kufuneke ndifunde iBhayibhile ndizibhalele phantsi nje intshumayelo nokuba akho need yoba ndiye ebantwini, kodwa bendingakwazi ndixaka, ndibe namaxesha okuxakwa kusuku uba ndizawuqala ngaphi ndithini. Le ntshumayelo yam ndingayenza njani ize attract audience? Le ntshumayelo yam ndingayenza njani ze ndithi xa ndishumayele phakathi kwabanye abantu bathi abantu bebeyimamele bazive uba ikhona into eyenzekileyo, ikhona imithwalo esukileyo phela emagxeni abo. Bendidla ngokuthi xa kufuneke ndiyoshumayela koomama njengomnye womama, kufike imini yam yokuma entabeni, ndikhangela iintshumayelo zabantu ndiyomamela uba wayesithini umntu kulo mgomo ndinomdla wothetha ngawo. Kananjalo ndikhangele nabanye abantu ndicela uncedisa uba ntozini endinozibandakanya apha. Ndingenze intshumayelo based kuba nam ndinayo impitshana encinci endiyizisileyo, kodwa ndibheyise kwiintshumayelo zabantu neengcebiso zabanye abantu. Kodwa emveni kokuba ndithe ndadibana noHlisan'iminatha ndafunda le course, indifundise lukhulu ngohlobo lophicotha izibhalo. Uyikhetha njani itekisi yakho? Xa ukhetha itekisi zeziphi into ekufuneka uzijongile? Audience ozawushumayela kuwo uya-attracta njani? Zintoni into ekufuneka ungasenzanga? Ndingazibala zibe nintsi tata, kodwa endinokutsho tata umfundisi iwenzile umahluko phakathi kwam. Ndiziva ndingakwazi uthula, ndiziva ngoko ndingenaloyiko lukhulu. Ewe indlu yakwaThixo ayiqheleki kwaye ungasoze uyazi, kodwa xa kunamhlanje ndiziva ndingenalo uloyiko olukhulu elokuba xa kuthiwa mandikhe ndihambe ndiyoshumayela ndakoyika ndithini, kuba ngoku ndimfumene umkhombandlela woba zintoni into emandizijonge, ndiwukhetha njani umgomo wam, zintoni into emandizilungise ukuze abantu bakwazi umamela bayivisisise into endizayishumayela. Ndiyabulela kakhulu tata ngoHlisan'iminatha. Kwananjalo ndikhuthaza abantu ukuba umntu ozivayo enayo intshisakalo kwinto edibene nokushumayela makangaphoswa ngulo online training course owenziwa ngolwimi lethu, ulwimi lesiXhosa. Mandibulise kubabukeli besi sicatshulwana. Ndingumzalwane uVanga oye wangena kuqeqesho lobushumayeli oluyi-course eyenziwa uGqirha uOT Mngqibisa. Ithi ke le course Hlisan'iminatha. Kwewu, andinawuma phambi kwenu ndithetha into engekhoyo. Fumana ke uncuthu njengomshumayeli obizwe nguThixo, njengomshumayeli omele izulu. Phaya kula course yenziwa online uza kufumana zonke indlela, onke amacebiso, amava aphuma kweli khwahla lwengqiqi buThixo uba uMngqibisa. Wawugqiba ufumana isertificate esikuxelayo ngovunyiweyo. Ndithetha nawe nje ndingomnye wabo bavunyiweyo. Ndiliphethe olu lwazi
lungenza into ba xa ndilucacisa xa ndime phambi kwabantu uThixo andithume kuyo ndingangayeki kodwa ngenxa yoba umyalezo kaThixo ungangelo xesha uThixo akuthume wona. uThixo ke makanipha amandla ningene nikhangele into ba anukwazi nanina ukubiza abanye abantu. Thabathani ke naluncedo bashumayeli basekhaya simsebenzele uThixo ngenyameko sisenze yakhe intando. Ndithi kunenkosi ningashiyeki nami ndiye ndalibamba ngezandla zosibini. Mandibulele enkosi uThixo anganganixhasa anipha amandla athi ekusweleni kwenu uThixo anongezelele oluncedo lungamandla lusulungekile. Hlisaniminatha nizobona abazalwane nakubambisa enkosi.